Ya, Jack, cia, cia, Jack. Ayo, cia, Jack, terus. Cia, Jack. Terus sadiki. Iya. Boleh, stop, stop, stop. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu. Selamat pagi, Tin. Pagi juga. Apa kabarmu? Kabarku luar biasa. Wow. Dan so biasa le di luar. Jangan bermain di luar, baujang. So mulai rinte-rinte di luar, Tin. Sudah, cuaca sudah diguyur hujan saat ini seputaran kantin. Kantin di Tikala. Di Tikala kasihan dong so bakumpul, mar ujang so turun. Iyo, untuk lia banyak. Bagimana? Apakah ngoni mo lari cuma karena hujan? Atau berperang karena hujan? Paling banyak di bawah pohong. Jadi torang mo bilang selamat pagi samua. Yo. Sebelum torang lanjut, torang mo bilang tong pe topik. Ya, apa? Supaya ngoni so mo cari tu komentar, saran, masukan. Iya. Tentang hari lahir Pancasila. Pancasila. Karena kemarin torang so memperingati hari lahir Pancasila. Tanggal 1 Juni. Tanggal 1 Juni 2025. 25. Diperingati setiap tanggal 1 Juni. Setiap 1 Juni hari lahir Pancasila. Jadi itu. Dan selamat pagi ya. Yang badengar melalui radio kacili, radio basar. Melalui streaming RRI. Kemudian di RRI Digital, di TikTok, di YouTube, dan di FB. Facebook. Bagaimana kabar, Polo? Iya, ada bae-bae jo. Ada sanang-sanang jo. Sehat-sehat jo. Ada bahagia-bahagia jo. Ada rukun-rukun jo. Ada baku-baku bae jo ngoni. Ada baku-baku sayang jo. Ah, toh? Ada jangan baku-baku feyem, ne. Pokoknya pagi-pagi mana senyumnya, harus senyum, harus suasana hati, hati yang gembira adalah obat. Jangan ngoni iko dengan cuaca. Semangat yang patah kering tu tulang. Betul. Jang ngoni iko tu cuaca pe muka saat ini. Somu-somu. Dia muka marah. Nyanda cerah ceria. Jangan ngoni pe kehidupan iko cuaca, jangan. Biar dia cuaca mendung atau hujan, tetap ngoni penuh dengan cerah ceria. Penuh dengan kebahagiaan. Iya, bersyukur masih bisa menikmati hari yang baru. Masih bisa menikmati nafas kehidupan. Betul. Itu aja kok repot, toh? Iya. Ah, depe selanjutnya terserah Anda. Yang penting ngoni berbahagia, bersyukur terus. Setiap hari cuma itu jo torang menjalankan. Betul. Hidup ini dinikmati, dijalani dan disyukuri. Betul, ya. Kalau ngoni so jalani itu tiga itu, mantap, sayang. Aman. Iya. Pokoknya so aman. Pe bangun pagi-pagi bersyukur dulu, mensyukuri apa tu kehidupan. Iya. Selanjutnya kurang ngoni mencari tantu, no? Mencari, bukan tidor-tidor, tunggu tu berkat turung dari langit. Iyo, jang cuma dudu-dudu. Iyo. Kong merenungkan. Dudu-dudu kong cerita-cerita orang pe busu. No apa? Kong mangiri-mangiri da lia orang da beli ini, beli itu. Nah, usah. Musti berusaha, berusaha jo. Kerja. Sedang pemerintah ja bilang kerja, kerja deng kerja. Kong ngoni cuma tidor, tidor, dan tidor. Jo, rupa ko enak mo tidor ini cuaca. Malas, malas, dan malas. Aduh, ih, bagaimana dang? Lia katu tu banya pegawai ska untuk lia tadi, so banya yang pake Korpri, ada yang banya yang pake putih-putih, keki, iyo, toh? Putih, putih hitam. Jadi, apa, semoga hari ini torang dapat menjalankan semua torang pe aktivitas dan semua bisa berhasil, semua bisa sukses, toh? Betul. Jadi itu. Dan torang mo salam untuk bagi yang ada di rumah. Yang ada di rumah tangga maupun yang ada tangga. Iyo, yang ada di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit, cepat sembuh. Rumah tahanan juga. Apa kabar semua? Selamat pagi. Dong bilang bae-bae no Tin deng Utu. Sehat-sehat no. Kapa ngoni kira torang ada jaha-jaha? Deng torang pe, ngoni kira torang nasi jaha. Sedap itu kong pake kopi. Aduh. Torang mo salam juga torang pe lansia. Lansia, oma opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng tong pe ade-ade samua. Deng jang lupa untuk torang pe sudara-sudara disabilitas. Disabilitas samua. Pang badengar skali dorang. Apa kabar dong? So tatawa kong tutu mulu, so malo-malo kata. Malo-malo kata. Ih, malo dang e. Torang mo salam torang pe pemerintah, mulai dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Diberkati terus, diberikan hikmat kebijaksanaan, diberikan sehat kuat. Amin. Apa lagi, Utu? Pembantu-pembantu presiden, kasiang tendo, dorang pe kabinet merah putih, para menteri, anggota-anggota dewan. Iya, betul. Selamat pagi samua. Pagi samua. Torang pe apa lagi? Pe pemerintah yang ada di daerah. Gubernur, wakil gubernur. Diberkati terus, diberikan sehat kuat. Amin. Toh? Apa lagi, Utu? Tentunya lalu wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, di kecamatan juga, torang pe bapak ibu camatin, sampe di kelurahan, di dusun, di kampung. Samua, samua. Samua, sampe di lingkungan. Baru torang mo salam juga, Utu, yang TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, Kepolisian. Kalau TNI, kalau upacara bagini kong ujang, ngana kira dong mo lari? Tetap, no way. Dong nak mo lari, tetap dong badiri siap. Biar tu ujang so ciri-ciri, tetap dong tegak. Iyo. Sedang lalar batera di idong, dong nyanda mo paka. Dong kase biar. Iyo, karena dorang selalu siap, 86. Disiplin itu, Tin. Disiplin. Dorang bilang, jam 8 upacara, 7.30 le dong so siap. Sudah, so badiri dorang. Iyo to. Pasukan disiapkan. Siapkan. Beda katu deng baru batunangan, jam 8 kita ada acara ni. Ya, serta jam 8 ujang karas, dia bilang, "Ngana jo tu pi sandiri, ujang karas kwa." Torang mo salam juga torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Iya, torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, petani, nelayan, pedagang, toh? Para dokter, sopir, dokter, nurse, perawat, dosen-dosen, musti jaga bilang kesan. Guru-guru tu. Iya, guru-guru. Kalau masuk di dosen, musti ada guru lagi. Deng guru kote, iyo to, dosen. Samua-samua pokoknya. Musti kok mo pi bilang kesan tu dosen lantaran Utu sabantar mo pi Unima. Oh, bagitu dang. Iyo. Oh, Keisha. Ada urusan. Iyo, Keisha semua. Pokoknya banyak Tin pe kenalan di situ. Oh, iyo, aduh, aduh, mantap itu, Tin. Dosen, iyo, torang da berangkat sama-sama ka Bangkok waktu itu. Oh, iyo, tu waktu deng dosen-dosen Unima. Salam jo pa dong samua, oke? Iya, salam jo, semoga ada sehat-sehat. Torang mo salam yang ada di jalan. Di jalan. Dalam perjalanan, hati-hati di jalan karena ada yang mo capat-capat mo upacara. Mo upacara. Toh? Hati-hati. Yang menggunakan kendaraan beroda dua motor, pakai jaket ujang. Iyo, jangan lupa pakai helm. Torang mo salam juga untuk ada torang pe fans berat Baober. Wih. Yang hari ini hari ulang tahun ke-50 tahun. Apa? Selamat ulang tahun. Torang pe apa? Pimpinan Bank Sulut di Bitung. Selamat pagi. Pak James Lumintang. Selamat ulang tahun. Kalau kalamaring ulang tahun lahirnya Pancasila. Kalau sekarang lahirnya Pak James. Talewat Pak James satu hari, kang. Bagini sama-sama deng lahir Pancasila. Semoga lebih sukses, kang. Iya, lebih sukses, diberkati. Sehat-sehat selalu. Tetap awet muda. Iyo. Utu bilang masih muda kote, kang. Masih muda kote. Ngana kira sama deng tong tua. Beda 10 tahun deng tong dua, kang. Pokoknya rahasia no tu umur. Dong bilang, apalah arti sebuah umur. umur. Ada orang kalau so tua serta hari jadi, dong pe biasa kan ja taru angka tu lilin. Dong bilang sudah jo lilin biasa jo. Pake lilin biasa. Dia tak mau akui. Kalau kita taru jo 60. Iya. Berarti, Tin, torang mo dapa undangan ini. Iya toh? Undangan apa, do? Ih, hari jadi. Biasanya kalau hari jadi bagitu toh, dorang so booking restoran atau rumah makang. Itu ngana pe golo jo. Ini bukang, sapa tahu. Iyo toh. Yang penting jo torang bantu dalam doa. Dalam doa, betul. Bantu dalam doa aja so bersyukur torang. Iya, betul sekali, no. Iya. Dan kita mau bilang, aduh, kita ini so mulai turun ujang, kang. Iya, so mulai barinte-rinte. Ya, itu yang di lapangan kasih upacara bagaimana ini? So itu, no. Ta nintau dorang bubar atau nda? Kadang-kadang kalau ja baujang bagini, dorang ada inisiatif, mungkin ada mo berubah. Nah, mungkin kasiang to, dorang mo pake itu satu hari full tu baju, kong dia basah sampe di dalam. Iya, abis upacara pi baganti do di rumah. Oh, boleh dang, Tin. Iyo. Kage dorang so nya mo bale-bale. Ih, yang penting so ba absen. Sa iyo. Nanti bale jam 4, no. Ya, ting tong, iya toh. Selamat pagi, Anda sudah hadir tepat waktu. Kong alasan ayahnya nanti marah. Pulang dulu, Pak, ne. So basah kasiang. Iyo, Pak, dingin. Kage ulang. Kapa ngana belum bale? Iya. Pak, ternyata karena ujang ada menggigil kita di rumah. Kiapa do so jam 2 baru bale? Lupa kita ada cucu tu setrika. Nyanda panas-panas. Banyak-banyak alasan. Alasan. Jadi ini, kita bilang Gubernur Sulawesi Utara Pak Yulius Selvanus, dia ada memaparkan kesiapan pembentukan Koperasi Merah Putih, KMP, toh, di Sulawesi Utara. Di pertemuan yang ada hadir Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal deng Transmigrasi Indonesia, Yandri Susanto, ada deng rombongan. Jadi di pertemuan yang digelar di Aula Mapalus, kantor gubernur kemarin, Utu, tanggal 31 Mei 2025, itu hadir juga beberapa hukum tua, lurah, bupati, dan wali kota se-Sulawesi Utara. Jadi, kepada Bapak Menteri, Pak Gubernur dia laporkan bahwa kabupaten kota yang membentuk koperasi dan yang berkekuatan hukum dari 1.839 desa dan kelurahan se-Sulawesi Utara yang so musyawarah khusus baru 1.701. Oh, so 1.000 lebe komang, kang? Iyo, Koperasi Merah Putih. Iyo, mar tadi jadi tinggal sedikit. Tinggal berapa kata dia? So 90 persen lebe kata soal. Tinggal 129. So boleh bentuk, no? Iyo. Iyo, to, lanjut depe anggaran so mo kase berbage. Jadi yang berproses akta notaris sebanyak 425 dan sudah berbadan hukum ada 49. Iyo. Jadi gubernur, dia ada meluncurkan dan dialog pembentukan koperasi desa Merah Putih di Sulawesi Utara. Jadi ada bilang, ini depe pengurus nimbole itu hukum tua pe keluarga, pe istri, pe anak. Iyo, deng musti sosialisasi pa masyarakat. Torang mo bapili. Sapa ngoni mo bapili jadi ketua, sekretaris, iyo, jadi masyarakat yang pilih, jangan hukum tua yang pilih, ya. Kalau hukum tua yang pilih, dia pilih depe sudara samua. So, langsung tu koperasi Merah Putih itu langsung jadi rukun. Rukun keluarga. Rukun keluarga Koperasi Merah Putih. Kage le kombali serta pemilihan, pangge to, umpamanya Utu, badiri kamari mo pili. Kurang kage, kuntua kurang da baangka-angka kening. Sana jo, sana jo, sana jo. Nimbole tu bagitu. Jadi gubernur dia ajak pa bupati, wali kota se-Sulawesi Utara supaya berperan aktif untuk mendorong pembentukan KMP ini di wilayah-wilayah masing-masing. Iya. Jadi, Pak Gubernur harapkan supaya wali kota deng bupati harus aktif arahkan ini para lurah, kepala desa untuk cepat bentuk ini KMP ini. So musti, pa Utu pe kampung nintau so terbentuk atau bagimana? Belum dapa dengar. Torang le belum le sto. Belum sto kwa. Belum atau sudah? Kage undang pa masyarakat. Iyo, kage cuma babadiang kong dong so pili. Kage so ada pengurus. So kurang kage so timbul kemari, so pelantikan pengurus sih. Tempo apa ada pemilihan dang. Musti katu, dorang bilang musti terang benderang. Terang benderang, terbuka. Terbuka. Terbuka untuk umum. Iyo. Dan apa, torang kan tahu ini KMP ini ada gagasan besar Presiden Prabowo toh, supaya mengangkat ini kesejahteraan masyarakat di desa deng kelurahan. Betul. Supaya katu torang pe kelurahan juga itu kok sama deng bantuan-bantuan untuk masyarakat. Iya, toh, umpamanya masyarakat ada dalam kesulitan, pigi jo kemari, namanya koperasi. Cuma jangan lupa, komang. Jangan lupa bayar. Bayar uang. Jadi di koperasi itu untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat di desa. Berarti dorang nanti mo jual-jual bahan pokok. Nanti ada dorang sto mo simpan pinjam. Simpan pinjam ada. Begitu. Deng untuk dengar-dengar kata begitu. Ada betul Tin da bilang, no? Ada sembilan bahan pokok. Jadi mar depe harga bukan katu. Nyanda, depe harga lebih murah dari apa, di warung, di toko-toko. Di toko-toko, bukan depe warung setinggi bintang di langit. Rupa di toko-toko lebih apa, pokoknya bisa terjangkau. Biar cuma lebih kurang 500, 1000. Iyo, nda apa-apa. Daripada ngana mo beli mahal sekali. Mudah-mudahan katu cepat dang terbentuk semua kelurahan desa yang ada di Sulawesi Utara. Karena anggaran ada, toh? Anggaran sudah. Jadi sekali lagi, hukum tua lurah, jangan pilih tu keluarga. Nah, usah kase kesempatan pa orang lain yang bisa, yang mampu, toh? Kong ngoni lia-lia jo tu dorang. Kalau ngoni le mo pangge kita de untuk jadi pengurus, mari. Boleh juga. Ngana suka, toh? Kalau bendahara ta suka. Jangan, ah. Ngana cuma suka bendahara. Ngana jo apa? Pengawas. Pengawas hukum tua. Ngana jo anggota. Anggota jo. Iyo, anggota. Supaya untuk nyanda usah terlalu pilih tinggi-tinggi. Iyo. Jangan ngana tinggi-tinggi kong akhirnya ngana rubuh. Iyo. Untuk dang cuma dorang anggota, dorang dia bilang, "Tu, boleh mo pinjam bagini?" Ayo, mari. KTP mana? Iyo to. KK fotokopi kamari. Itu sto depe persyaratan. Iya. Mar memang katu juga gubernur kalamaring dalam rangka dang hari lahirnya Pancasila, dia ada bilang to pa masyarakat, "Masyarakat, mari torang berkomitmen kata menjunjung tinggi itu nilai-nilai kebangsaan deng musti cinta itu tanah air." Deng mengajak samua mewujudkan Indonesia, terutama Sulawesi Utara, yang adil dan makmur dan bersatu demi kemajuan kesejahteraan. Itu dia da bilang kalamaring tu dalam rangka hari lahir Pancasila. Lahir Pancasila. Jadi setiap tanggal 1 Juni, bangsa Indonesia memperingati Hari Lahir Pancasila sebagai apa? Momentum penting dalam sejarah dan perjalanan bangsa. Jadi, Pancasila lahir pada tanggal 1 Juni 1945. Kalau Utu lahir 16. Ah, 16 Juni. Jadi saat Soekarno menyampaikan pidato dalam sidang Badan Penyelidik Usaha-usaha Persiapan Kemerdekaan Indonesia itu. Jadi pidato tersebut berisi konsep awal Pancasila sebagai dasar negara Indonesia. Iya, lantaran dorang bilang-bilang ini Pancasila ini, lima sila ini memang so lengkap, Tin. Sudah. Dari ketuhanan yang Maha Esa to, kemanusiaan, persatuan, kerakyatan, deng keadilan. So termasuk semua. So ada semua. Jadi itu elaborasi sidang BPUPKI itu. Jadi apa? Ini sidang berlangsung di tanggal 29 Mei sampai 1 Juni 1945. Jadi 1 Juni Soekarno menyampaikan depe pidato. Kemudian dikenal sebagai hari lahir Pancasila. Pancasila. Dan itu kok dorang pe persiapan-persiapan untuk kemerdekaan Indonesia. Jadi katu dia bukan main kang dulu-dulu. Berarti orang dulu-dulu lebih pande dari sekarang. Apa dang? Dorang da rumuskan. Dorang ada rumuskan itu kira gampang. Kira gampang. Deng tu proklamasi, proklamasi. Kami bangsa Indonesia. Kira ada mo susung itu, Tin? Jadi ada tiga fungsi pokok dari Pancasila. Apa-apa itu, Tin? Jadi torang pernah dengar tu istilah bahwa tiga fungsi pokok Pancasila sebagai dasar negara, pandangan hidup, dan ideologi nasional. Itu. Jadi samua katu, sampe dari pusat se turun ke daerah. Torang pe apa, torang pe gubernur kasih selalu se inga. Jangan sampe torang apa, lupakan ini Pancasila. Karena Pancasila banyak fungsi penting dalam kehidupan berbangsa dan bernegara Indonesia. Betul. Termasuk sebagai dasar negara toh, pandangan hidup dan ideologi nasional. Jadi Pancasila ini berfungsi sebagai landasan filosofis dalam pembentukan peraturan undang-undang. Betul. Jadi selain itu Pancasila juga berfungsi sebagai perekat dan pemersatu bangsa. Serta pedoman etika dan moral dalam kehidupan sehari-hari. Betul. Jadi kalau torang mengamalkan ini lima Pancasila ini, so termasuk seluruh itu. Samua. Nah, saling menghargai, toh, saling membantu, menghormati. So ada semua di situ. Iyo, so saling menghormati torang. Memang banyak perbedaan-perbedaan, tapi itu saling menghormati. Dorang bilang so itu no, perbedaan itu ada persatuan. Nah, jadi nilai-nilai Pancasila itu kan nilai dasar dalam Pancasila itu meliputi tadi sila-sila dalam Pancasila. Ketuhanan Yang Maha Esa, kemanusiaan, persatuan, kerakyatan, keadilan. Keadilan. Itu so ada So samua. Betul no Tin bilang, memang katu hari lahir Pancasila ini memang torang peringati setiap 1 Juni toh. Ini kata Gubernur bilang ini menjadi momentum penting. Ini untuk merefleksikan nilai-nilai dasar menjadi fondasi negara serta mempererat persatuan di tengah-tengah keberagaman. Sama betul tu Tin da bilang tadi. Jadi seumpamanya ada salah satu sila Pancasila dihilangkan, dari lima itu dihilangkan, maka akan terjadi dampak signifikan pada struktur ideologi bangsa Indonesia dan potensi keruntuhan keselarasan yang menjadi dasar kehidupan berbangsa dan bernegara. Betul. Jadi lima ini harus ada lima-lima ini, toh? Dorang ja bilang kwa itu, Tin, ibarat orang sakit, torang satu tubuh, ini Pancasila. Kalau torang sakit kepala, sampe deng tangan dapat rasa sakit. Jadi saling membutuhkan, Saling toh? Membutuhkan. Tangan membutuhkan itu kaki. Kaki. Kaki membutuhkan itu mata. Toh? Kan itu. Mulut, telinga, hidung, semua saling membutuhkan. Jadi kalau ngana so mo kase ilang tu satu, ya. Ya sudah. So nyanda Pancasila katu itu toh, so laeng dang. Jadi bagaimana torang, cara torang untuk mempertahankan Pancasila sebagai, apa, masyarakat Indonesia toh? Untuk bagaimana upaya torang menjaga, torang menguatkan nilai-nilai Pancasila di masyarakat? Tentu katu dapat dilakukan dengan ada beberapa hal. Misalnya, torang pendekatan budaya, internalisasi di semua level pendidikan, dan penegakan hukum terhadap hal-hal yang tidak sejalan dengan nilai-nilai Pancasila. Betul. Jadi memang katu dorang bilang, sila pertama kan ketuhanan. Dia usahakan torang harus beragama. Ada agama, ada yang, ada apa, kepercayaan dang. Dan torang harus saling menghormati. Menghormati. Saling menghargai masing-masing walaupun perbedaan, berbeda agama, Berbeda-beda. Berbeda kepercayaan, tapi torang harus saling menghormati. Ada saling kerukunan. Itu dorang bilang no, kerukunan antar umat beragama. Iya, begitu. Semua no, semua itu kan, setiap agama itu selalu dorang ajarkan itu kebaikan. Iya, betul. Jadi Pancasila ini dia kan merupakan ideologi bangsa Indonesia. Jadi sekaligus dengan dasar negara sebagai yang apa yang diterangkan dalam pembukaan Undang-Undang Dasar toh, ideologi Pancasila bersumber pada jiwa dan kepribadian bangsa Indonesia. Betul. Semua no, dorang bilang saling tolong menolong. Betul. Ada kalau apa, Saling menghargai, Menghargai. Adanya keadilan, toh? Ini kok tolong menolong sama deng tu cerita kok. Ini, iya, toh, ini sama dengan kasiang ini, oh, sopir mikro di Manado dang. Sopir mikro dia so putar-putar nyanda, so setengah mati penumpang toh sekarang. Sekarang so jarang So sekali kurang ada penumpang. Kurang kage dia lia ada oma di muka. Ya, oma badola, dia berhenti. Oma nae, dudu, dia dudu, dudu, dudu. Kong so bajalang-bajalang baputar, oma nyanda turung-turung. Kong oma mo pi mana dang? Oma bilang, "Pi Kamboja." Eh, pemerintah so larang mo pi Kamboja, oma. Mo pi apa so oma di Kamboja? Mo pi makang nasi kuning. Aduh, mo pi Saroja berarti oma. Oh iyo, kita Salah tau bilang. Oma kote mo pi Saroja makang nasi kuning. Oma bilang pi Bilang mo pi Kamboja. Maria, tu sopir katu bilang, "Ya sapu-sapu dada jo, no salah-salah." Itu no dorang bilang saling mengasihi. Iya toh? Jadi itu termasuk juga di Pancasila, toh? Pokoknya kalau torang so mengamalkan tu Pancasila, lima dasar ini Pancasila ini, berarti torang sudah melaksanakan semua sebagai torang bangsa Indonesia, sebagai masyarakat, toh bagaimana torang harus, apa, menghargai sesama, saling menolong. Itu no. adanya keadilan antara satu sama lain. Dorang bilang yang muda menghargai yang tua, iyo toh. Yang tua menghormati yang muda. Nyanda egois, nyanda mementingkan diri sendiri, nyanda mementingkan budaya masing-masing, nyanda mementingkan kepercayaan masing-masing, toh. Biasa kan so bagini, oh, dia pe serta dia mo bilang, dia pe prinsip, oh, musti iko ke apa yang kita da bilang. Iya, betul. Iyo toh. Nah, musti katu itu ada musyawarah deng mufakat. Itu no tu dong bilang. Kadang-kadang kalau dia di satu forum bagitu, ada dorang bilang, "Aduh, memang vokal skali nih satu ini." Selalu apa dia bilang, kalau dia hadir. Iyo, musti mo iko apa tu depe mau. Mar kadang-kadang juga katu ada bagusnya, ada yang PB, ada pe side-nya. Jadi, apa, tergantung torang no yang harus bagimana. Iya. Apalagi di hari lahir Pancasila ini toh, di 1 Juni, berarti so berapa tahun, eh? Tahun 45. Berarti torang so mo 80 tahun. Hari lahir Pancasila. Jadi mo sama dengan hari kemerdekaan Indonesia 80, sama dengan HUT RRI ke-80 lagi. Oh, sama-sama, kang. Itu tahun lahir di tahun 45. 45. Aduh, so berarti kalau umur manusia itu so tua itu, Ti. So tua. So lansia. Dorang bilang sudah berpengalaman. Berpengalaman dan tidak akan hilang. Iya. Toh? Ada kok tu, ada kalau untuk pe tamang-tamang dong bilang, "Aduh, so apa, so umur so berapa?" "Oh, so 70." "Aduh, so dapa lia tua." "Oh, jangan bilang tua, bilang kok senior." Aduh, untuk bilang Bilang jo senior, jangan bilang tua. Iyo. Jadi katu sama deng Pancasila, semakin tua semakin berpengalaman. So umur 80. Toh? Jadi memang katu, memang dorang bilang, memang so kuat skali ini Pancasila. So berakar, iyo to, berbatang, so memang kuat skali, no? So banya dong bilang so banya pengalaman, so banyak yang dia ada so lewat akang, baik itu pengalaman yang pahit maupun manis. Iyo. Macam-macam. Macam-macam. Karena mari torang sebagai masyarakat Indonesia, biasa kan so jaga lupa-lupa. Kalau dulu masih sekolah, aduh, amalkan itu Pancasila. Sekarang kan dapa lia rupa so, aduh, so nyanda ada dang yang ada yang jaga. Tadi tau dang di sekolah, eh. Tau di sekolah dang. Mengamalkan itu Pancasila benar-benar dan harus betul-betul dari sila pertama sampai sila kelima. PA 4 to pedoman penghayatan pengamalan Pancasila. Kage sama deng tu cerita, depe mama bilang bagini, "Ade, capat. Coba ngana sebutkan itu Pancasila." Pancasila. Kong tu ade bilang, "Duh, kecil itu, Ma." Kong dia bilang, "Coba dang." Kong dia bilang, "Satu, Pancasila. Dua, Ketuhanan Yang Maha Esa. Sampe enam." Kong dia bilang, "Kiapa so enam? Pancasila cuma lima." Kong dia bilang, "Ih, kong bagimana dang? Kita so, dia kote masih Pancasila, dia so bilang satu." Jadi Pancasila itu cuma lima. Lima, barang dia pe nama Panca. Iyo, to, Panca. Panca berarti Pancasila. Lima. Kalau di sini ada tulis Paca itu. Nggak pake N. Sama deng tu cerita, no, le, sama deng tu pidato, le. Ada, oh, Pancasila. Peserta upacara iko, Pancasila. Apa? Satu, Pancasila. Dua. Dia lia, ih, so lima, masih ada satu le mo baca. Dia haga pa tu peserta upacara. Dorang haga le pa dia, kong dia bilang, "Kiapa haga-haga?" Jadi katu ini, jadi torang lanjut, Pancasila ini sebagai dasar negara, dia memiliki peran yang sangat penting dalam mengatur dan mewujudkan kehidupan berbangsa dan bernegara di Indonesia. Jadi Pancasila menjadi pedoman, sumber hukum, dan inspirasi bagi seluruh warga Indonesia. Iya, betul. Mari torang tentunya memaknai ini lima dasar dari Pancasila. Torang katu sebagai elemen masyarakat tinggal melanjutkan tu depe semangat-semangat perjuangan. Cuma le mo melanjutkan le kong pe susah. Mengeluh-mengeluh lagi to. Banyak kan dia bagitu, aduh, banyak mengeluh-mengeluh, nyanda usah mengeluh. Torang jalankan saja. Betul. Ada saling, apa, menghargai jo torang, menghormati. Sama deng katu gubernur juga, Pak Yulius da bilang tu, torang pe gubernur Sulawesi Utara. Semoga torang samua ini dapat meneruskan, meneruskan perjuangan para pendiri bangsa. Tentu dengan, apa dorang bilang, mewujudkan tu kemerdekaan yang sesungguhnya. Dorang pe cita-cita itu. Dorang pe cita-cita katu. Dorang so merebutkan Dorang so rebut tu kemerdekaan. Sekarang torang tinggal mengisi. Mengisi itu kemerdekaan. Mewujudkan apa sebenarnya ini kemerdekaan. Ya. Torang dua do kurang rupa tu. Torang do sama deng boleh jadi apa ya, tong dua? Inspektur upacara. Ta kira tong dua boleh mo jadi ketua Koperasi Merah Putih. Boleh jo kalau ketua koperasi, kan? Iyo to. Sapa tahu katu dorang, mar torang so sebagai PNS to, nimbole so, Tin. Iya, nimbole. Ada dia pe apa dorang bilang, ada dia pe aturan. Aturan-aturan. Jadi sebagai PNS, sebagai, apa itu, dorang pensiunan, juga mungkin sto pemuka-pemuka agama sto boleh. Mar nanti no mo batanya ke sana. Kan ada sosialisasi dulu sebelum. Apalagi gubernur kemarin bilang, Tutina bilang itu, dan dia bilang kok kemarin, so sekitar 90% di Sulawesi Utara bahwa koperasi itu sudah terbentuk. Tinggal torang mo ator bae-bae. Iyo to, jangan torang so lia doi, jangan lupa ini doi koperasi. Masyarakat pe doi, negara pe doi, jangan torang serta lia doi biru, torang dapa lia mata biru. So musti katu ator bae-bae. Torang mo dengar informasi, kemudian Tinde untuk mo baca SMS WA di 082195835080, di TikTok, di FB, dan di YouTube. Jadi torang pe topik hari ini tentang hari lahir Pancasila. Oke. Yuk. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Terima kasih like-nya. Yang lain mana like-nya yang lain? Jangan hanya menonton. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi. Dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton. Iya. Torang pe topik hari ini tentang hari lahir Pancasila. Ini di TikTok ada dari Valentino di Sonder kata, sementara bauni kata. Iyo, selamat pagi, Valentino. Ini Utu mo baca dulu dari Boy Boboy. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Tin serta semua pendengar. Sehat selalu ne. Selamat kata hari lahir Pancasila. Tomohon hadir, cuaca somu-somu kong gerimis le. Oke, dang. Selamat pagi, Bunda Tin yang manis sama Om yang ganteng. Wow. Semangat, salam sehat. Cuaca di Tamara mendung. Cuma mengucapkan selamat hari lahirnya Pancasila. God bless. Oke, terima kasih. Dari Ando, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, selamat hari lahir Pancasila ne. Mo bilang kwa, untuk pemerintah, apa so boleh sto ada kurikulum tu untuk mengajar untuk P4 kata. Kalau torang dulu ada depe pelajaran. So itu kwa anak-anak sekolah apa, ja rasa isin pa guru-guru. Aduh, mar skarang so musti kase ulang sto, lia ulang ne. Terima kasih. Ya, selamat pagi, Baober, tetap jaya untuk Tante Tin deng Utu, tetap sehat. Saya mendukung adanya Koperasi Merah Putih karena sangat membantu kebutuhan ekonomi masyarakat di Airmadidi, Minahasa Utara. Ya. Dari Mas Enos, dokter AC mobil di Airmadidi. Oke, terima kasih, Mas Enos. Selamat pagi dari Marice. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Torang di Tondano, Minahasa, khususnya Minahasa, tentu memang selalu mengamalkan itu Pancasila. Torang kwa ini kalau bicara tentang Minahasa, torang pe persatuan kuat sekali. Susah atau sulit untuk kata dirongrong dari luar. Mari torang jaga itu Pancasila sebagai batang tubuh torang samua. Terima kasih. Ini apa? Selamat pagi, Enci. Sesuai petunjuk pimpinan yang mo tanda tangan SKL, so kepsek baru ne. Kaki dia salah itu sto. Apa ini? Ah, ini ada. Dia kira ngana kepala dinas. Ada undangan kata hari Senin, lapangan Jalan Samratulangi. Oh, mo Oh, besok. Upacara. Sabantar ada upacara. Samua ini upacara. Oh, ya. Betul. Seluruh badan, tangan, dan kaki. Ada dari Novi, Ici Tairas. Pagi, Tante Tin, salam Pancasila ne. Biasa salam olahraga, ini salam Pancasila. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Semoga lahirnya Pancasila ini tu sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia selalu diterapkan di tengah-tengah masyarakat. Ya. Khususnya untuk pembagian bantuan sosial. Bantuan, bansos. Jangan kong itu ada oto PNS dorang yang dapa. Ya. Kasiang itu yang pantas mo dapa terlewatkan. Jadi pemerintah harus data bae-bae. Soalnya masih banyak masyarakat yang tidak mampu, belum tersentuh. Ya. Makasih, Baober, sukses selalu. Terima kasih. Iya. Ada dari Semoga dorang juga memaknai itu Pancasila. Pancasila, betul. Kalau itu pemimpin memaknai Pancasila, pasti dia nyanda akan mo pilih-pilih. Pasti yang benar-benar dapa mo dapa. Iya, toh? Sama nyanda ada dang dia pa dekat api, Nda dia ada. Tak benaut. Nyanda. Ini ada dari Arifandi. Selamat hari lahir Pancasila. Berbeda tapi tetap satu jua. Jangan lupa ideologi bangsa kita. Tetap jaga kerukunan, saling menghormati dan menghargai. Tabea, Tanta Tin deng Om Utu. Iya. Iya, bagus sekali Arifandi pe kata-kata. Selamat pagi, Om Utu, Tanta Tin. Shalom. Yo. Lima sila itu so komplit for torang rakyat Indonesia. Betul. Cuma kadangkala tu sila kelima, Ya. banyak yang nda terealisasi betul. Bagaimana, eh? Ya. Dari Om Burung kata. Ya. Oh, tunggu, ini ada di TikTok, Utu. Dari siapa ini? Aisyah. Aisyah. Pagi, Tante Tin, Om Utu. Pagi, Aisyah. Salam dari Pakowa, Tante Tin. Oh, orang Pakowa. Dapa lia sama dengan ta pe kaka umur 20 taong. Oh iya? Aduh, ngana so puji pa kita so mo terbang ini. Umur 20 atau 20 tahun yang lalu? Ubur-ubur ikang lele. 20 tahun lalu sto. Dari Marlon, selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Selamat hari lahirnya Pancasila. Torang itu memang harus mengamalkan itu sila pertama sampe sila kelima. Kalau so bagitu, nyanda ada yang bisa goyang. Torang pe persatuan deng kerukunan harus lahir dari diri yang berPancasila. Dari Marlon di Ini di TikTok, Hardelin Bawotong. Pagi, Ober. Selamat hari lahir Pancasila. Mari torang jaga Pancasila dan maknai silanya. Harga mati. Betul. Masih ada CR46. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Selamat pagi. Selamat hari lahir Pancasila. Itu jalan Ahmad Yani Sario so banyak skali lubang. Iya, oh, iyo. Betul. Utu da lewat kalamari. Betul, aduh, itu. Pe dari jo di muka PLN. PLN sampe di pom bensin, Tin. Aduh, pe banyak skali. Padahal itu jalang tengah kota, kang. Mar sapa tau katu ini semua, mar musim ujang le ko ini. Iyo. Ini ada dari Dejano. Selamat pagi. Selamat hari lahir Pancasila. Semangat pagi, Om Utu deng Tante Tin, eh. Oke. Ya, ini di TikTok dari Julius. Pagi Tante Tin, Om Utu. Yuk. Selamat hari lahir Pancasila. Bitung hujan keras. Oh, Bitung hujan keras. Di sini ujang tapi cuma rinti hujan di sana. Tak sederas air mataku. Iya, jadi kalau so ba ujang bagini, kalau ada yang mau keluar pake kendaraan, jangan lupa itu jas ujang. Iya toh. Ini, selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Bitung mendung. Salam dari Oma Welmina Sumampo. Iya. Hari Pancasila, semoga Indonesia Tuhan memberkati. Salam untuk semua. Oke. Oke. Selamat pagi dari Anti. Selamat pagi, Baober. Iya. Tante Tin deng Om Utu. Selamat hari lahir Pancasila 1 Juni 2025. Memang katu torang samua, kalau torang berpendirian pada Pancasila, memang apapun yang terjadi torang relakan. Contoh, kalamaring kita ada maso gereja. Kita pe payung, kita kase di muka kaki. Eh, pe kaluar lantaran ujang keras. So nda ada. Apa, kita pe babale ulang, ih, kita lia oma so pake. Mar kita rela lantaran hari lahir Pancasila kwa. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu, John di Minut. Yo. Di sekolah masih diterapkan kurikulum merdeka, di mana mata pelajaran pendidikan Pancasila menjadi salah satu dasar dalam pembelajaran. Tujuan pendidikan Pancasila dapat membentuk warga negara yang baik dan paham akan hak dan kewajiban sebagai warga negara serta memiliki rasa cinta dan nasionalisme terhadap negara Indonesia. Betul. Tante Tin, Om Utu, mo info kalau wahana di Zero Point Minut, patung Soekarno so dibuka kembali. Pas dengan cuaca yang hujan dari kemarin sampe hari ini. Setelah 2 hari ditutup dengan kerikil karena ada pertemuan bupati-bupati. Iya. Terima kasih dan selamat hari lahir Pancasila. Semoga juga ada pertemuan-pertemuan supaya itu jalang Jalang so baku. Jadi itu, torang dulu yang sekolah P4, sekarang dorang pe diterapkan kurikulum merdeka kata itu. Iya, ada, ada. Kurikulum merdeka. Oh, so ada pelajaran itu seperti itu. Jadi mudah-mudahan juga tu bisa tu. Iya. Lebe dang dong bilang lebe mantap. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu dari Like. Mengenai ini torang pe hari lahir Pancasila, memang katu torang dari kecil sudah diajarkan bagaimana hidup yang sederhana, saling tolong menolong. Itu kan salah satu dari butir-butir Pancasila. Ya, lia dari pertama jo ketuhanan, ke samua pokoknya so ada situ. Tinggal torang mewujudkan bagimana dari torang pe keluarga sampe torang bermasyarakat. Terima kasih dari Like. Terima kasih. Oke. Ini di TikTok dari Jackson. Jackson Manembu. Tiap hari badengar Baober, baru kali ini lia Tante Tin, apa, deng Om Utu pe muka kata. Oh iya. Halo Ibu Aca. Ngana belum biking laporan ka, Aca? Shalom, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Dan semua fans Baober di mana pun berada. Dari Jerry Airmadidi. Airmadidi hujan sejak subuh. Tante Tin, Om Utu, torang dulu waktu sekolah wajib 36 butir pedoman penghayatan pengamalan Pancasila. P4. Kalau nda hafal nimbole pulang atau dapa bage deng lidi tu telapak tangan. Ya. Tapi sekarang tu empat pilar cuma yang ja iko lomba, yang ja dapa suruh hafal. Semoga hal itu lebih ditekankan dalam kurikulum zaman now. Selamat memperingati hari lahir Pancasila. Itu jo kang. Makasih Tante Tin, Om Utu. Salam sehat, gembira, dan semangat. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Oke. Terima kasih. Ada dari Yofi. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, selamat merayakan hari lahirnya Pancasila. Pancasila itu jangan torang rongrong. Kalau berani torang rongrong, itu so harga mati. Terima kasih dari Yofi. Ya, ini dari Snack King, produk lokal Manado. Ya. Sesuai sila ketiga Pancasila, Persatuan Indonesia. Mari bersatu dalam gotong royong, jaga damai dan dukung produk lokal. Selamat Hari Pancasila kemarin. Makasih ya Om Utu deng Tante Tin. Terima kasih. Ini di TikTok dari Cia Markus. Aduh, pe cantik deng ganteng. Pe cantik deng ganteng kote. Iya. Oh, baru tahu. Iya. Berkenalan kok kalau suka. Langsung. Ini gara-gara hari lahir Pancasila. Ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat ne. Cuma bilang selamat hari lahir Pancasila. Aduh, nya dapa rasa so 80 tahun, kang. Ini, tabea Baober, Tin, Utu, Tomohon, Ujang. Ya. Jokowi, selamat HUT Pancasila yang ke-80. Kong mo tanya, kalau koruptor maso Pancasila? Maso no. Iya. Harus ada keadilan sosial. Keadilan sosial. Kembali ke jalan yang benar. Jangan mementingkan diri sendiri. Yo. Iyo. Jangan mengambil hak orang. Iya, mengambil hak orang. Lantaran itu Pancasila itu so ada, so lima itu. Iyo. Jangan ngoni tamba-tamba, jangan ngoni kasi kurang-kurang. Ini, shalom, selamat pagi Baober, Bu Tin dan Pak Utu. Selamat hari jadi Pancasila. Merdeka. Merdeka. Info cuaca di seputaran Tandengan, mendung-mendung cantik. Ya. Dari Melse di Tandengan. Oke. Ini ada dari Friend Wangke. Iya, mari kita tora dari hari Pancasila, mari torang doakan kita, ada salah seorang di praperadilan. Semoga berjalan dengan baik. Oke, ya. Selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober, Bapak Utu deng Ibu Tin. Ya. Cuaca gerimis, selamat hari lahir Pancasila. Kemarin, kata dari Siska di Minut. Ada dari Nona Yulita. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Di Kiniar so mulai ujang. Selamat jo hari lahir Pancasila. Mari jo torang hargai itu Pancasila. Terima kasih. Yang batelefon, eh. Yo. Tolong ini, jangan sebut namaku. Apalah arti sebuah nama? Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat. Cuaca lagi mendung. Semalam hari lahir Pancasila. Di desa pa torang sudah terbentuk koperasi merah putih dengan cara pemilihan dengan suara yang ada di sekitar 60 orang pemilih, yang dihadiri kepala desa dan perangkat desa BPD. Dan mungkin penyelenggara tidak tahu dengan aturannya. Masalahnya, yang dipilih sebagai sekretaris koperasi merah putih adalah istri dari sekretaris desa. Bagaimana kang tu aturan seperti itu? Makase. Terima kasih. Tidak dikomplain oleh pihak penyelenggara, kata. Oh. Nah, itu. Jadi, sekdes pe bini dang. Sekdes pe bini. Oh, sudah, bendahara sekdes pe anak sudah. Sudah, kalau so begitu aman, iya toh. Aman rukun. Ketua? Samua dong pangge ketua ini. Ada dari Audi. Mantap, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Selamat hari lahir Pancasila. Oke, dang. Ini, shalom dari Don Tomohon. Tomohon gerimis manja. Ih, ada so gerimis manja? Iya. Ini ada dari Novena Hurangian. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Iyo. Selamat hari lahir Pancasila. Semoga tu anak-anak muda di Sulawesi Utara so nda mo tagoda mo pi kerja di Kamboja. Lantaran di Kamboja nda ada tu Pancasila to. Pancasila kan cuma ada di Indonesia. Terima kasih, sukses selalu. Iya, dari Frans. Tabea Om Utu deng Tante Tin. Yo. Sebelumnya kiapa ngana pe doi? Selamat hari jadi Pancasila. Mo bilang, Pancasila ngoni musti tau deng ngoni musti hafal. Betul. Ini bukang pancaroba. Cuaca panas, ujang deng dinging. Toto Fore, dia pe oras. Salam sukses jo juga Om Mike di studio. Ada Andre. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Iya. Dari Andre di Minahasa, khususnya di Tondano. Ada mo bilang kwa, maaf, Memang katu kalamaring hari lahir Pancasila. Mar kita nyanda mo bicara tentang Pancasila, ta mo bicara tentang bagimana kang pemerintah perhatikan akang kasiang torang pe lokasi banjir so nae ini, apalagi so mendung. So ujang, iyo. Bagimana torang mo tinggal di atas loteng jo, sama deng so mo baganti tikus dang torang ini. Jadi selama masih ujang-ujang tetap tu aer ada terus. Selamat pagi Tanta Tin deng Om Utu. Selamat hari lahir Pancasila. Yo. Semoga yang menjalankan tugas negara harus ada persatuan seperti yang tertera di sila ketiga. Jangan mentang-mentang so jadi atasan, contoh torang pe pala meweteng, so nda menghargai torang sebagai LPM. Dorang pikir dorang ada pake ijazah, mar ijazah le SMP deng SD, seenaknya baprenta pa torang, artinya so pelecehan tugas di masyarakat dengan LPM. Kalau mau torang le boleh ada ijazah ko SMA, cuma itu jo mengingatkan pa torang pe pemerintah ne, di lingkungan itu, di lingkungan. Itu jo dari Talikuran Kawangkoan. Terima kasih. Iyo. Bober, oh, da curhat ini. Pala kata pamrenta deng meweteng. Pala kan bos. Iyo, pala. Bantuan tergantung pala mo isi tu nama. Jangan katu bagitu. Iya, ini dari Loce. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Selamat memperingati hari lahirnya Pancasila. Memang katu hari lahir tanggal 1 Mei. Walaupun sekarang so talewat, mar torang sebagai bangsa Indonesia, masyarakat Indonesia selalu diingat-ingatkan, jangan sekali-kali meninggalkan itu Pancasila. Terima kasih dari Loce. Ini, selamat pagi Ba Ober, Tante Tin yang cantik dan Om Utu yang ganteng. Ya. Ini dari Keke Wondal di Tataran 1 Tondano. Selamat Hari Pancasila. Mengenai lima sila, jangan sampai salah membacanya. Oh iya, sudah. Ya. Sama deng kita baca tadi. Om Utu, salam Tante Tin. Kemarin Keke ada pigi di studio RRI, ada pertemuan fans Pro 1 Manado. Oh iya. Oke. Terima kasih juga. Ada dari Feiti. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Selamat hari lahirnya Pancasila 1 Juni 2025 yang ke-80. Mar mo tanya kwa. Apa do? Kalau mo jadi pengurus dang Koperasi Merah Putih, apa memang musti dari orang pemerintahan atau masyarakat? Terima kasih. Boleh. Masyarakat biasanya. Masyarakat, tapi yang dorang anggap memang katu mampu, toh. Boleh dari masyarakat. Betul sekali itu. Aduh. Kan dari torang untuk torang, dari masyarakat untuk masyarakat tu koperasi itu, toh. Iya, untuk masyarakat. Tapi itu harus ada pemilihan. Iya. Nyanda ditunjuk bagitu. Rupa tu hari dong, rupa tadi dong da bilang so tapili ini sekdes pe istri. Istri. Bagimana? Ah, ini musti katu ada, musti sosialisasi bagimana dia pe peraturan-peraturan semua. Berarti ada. Nda ada aturan, no? Iya. Jangan dipilih istri sekdes, jangan dipilih istri hukum tua, jangan dipilih. Mungkin itu. Iya. Nda ada aturan, jadi dong pilih, no? Begitu. Ini ada dari Sulkifli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tante Tin deng Om Utu, memang tentang hari lahirnya Pancasila, torang memang di Indonesia, khususnya di Kota Manado, memang torang katu pe kebudayaan, torang juga pe agama ada berbeda-beda, mar tetap dipersatukan oleh Pancasila. Iya. Terima kasih untuk pemerintah yang dari dulu yang sudah menciptakan itu Pancasila. Dari Sulkifli. Oke. Terima kasih juga. Oke, dari Eki. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat hari lahir Pancasila. Deng selamat ulang tahun juga buat istriku. Sama-sama deng Pancasila kok dia. Oke. Dari Eki kata. Ada Meini. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Tentang hari lahir Pancasila, mengingat-ingatkan selalu pa torang, kang, supaya tidak melupakan itu Pancasila. Iya. Karena sekali torang so jadi Pancasilais, tetap berpegang teguh. Lima sila itu so kuat sekali. Iya, betul. Oke, dari Meini. Memang katu sekarang torang tinggal memperingati. Banyak pegawai-pegawai yang cuma sekarang ada yang mo, apa itu? Mo ba, apa, wilar ujang, upacara. Upacara. Utu kasiang so lansia, so lansia. Dari Ahmad. Mo bilang upacara saja so susah, so lupa. Utu kurang da lia dorang da pake kopiah sana. Balipa-lipa. Dari Ahmad, selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Pancasila adalah dasar negara. Memang kalau musti kase kuat itu dasar. Iya. Torang musti, dorang bilang, kalau beton yang paling kuat, depe campuran musti kuat. Namanya dasar. Terima kasih dari Ahmad. Jadi semua mau berdiri di dasar itu. Sama deng, apa kata ini? Torang biking fondasi to. Iya. Tu rumah, bangunan, dia badiri di fondasi. Jadi itu, Pancasila itu adalah dasar, to? Betul. Kembali ke YouTube. Ada dari Teti Pangemanan. Selamat pagi, Baober. Mantap, Tanta Tin deng Om Utu. Selamat hari lahir Pancasila. Oke, dang. Ini masih ada mar baputar-putar untuk pe YouTube ini. Jaringan, dang. Jaringan sto, kang. Memang itu orang bilang, Pancasila adalah dasar. Betul no tu tadi tu, sapa da bilang itu? Itu merupakan dasar negara. Sama deng torang pe rumah jo no. Kalau depe fondasi kuat, depe dasar kuat, Kuat. Iyo. Dia badiri biar angin dan gelombang. Biar angin, dorang bilang, nyanda mo tageser, to? Jadi jangan torang tu depe dasar, torang mo grogoti. Nah. Iyo, tu dorang bilang, dorang mo cungkel-cungkel. Torang sebenarnya musti lebih mempertahankan, depe lebih, biking lebih kuat dasar negara ini, Pancasila. Oke, dang. Ini so baputar terus. Dia pe jaringan besae. Jaringan sto, Jadi, yang mo upacara mungkin ini ujang so babrenti sto, kang. Napa dia bakomen? Ujang so babrenti, jadi persiapan untuk upacara. Mudah-mudahan berdoa cuaca bagus supaya samua yang mo upacara hari lahir Pancasila samua bisa. Yang katu di Tikala sana tu yang kalau ujang untuk bapece di situ to. Mar so bagitu. Mudah-mudahan jo katu ini ujang so mo brenti. Iyo, supaya orang lain tu mo upacara. Kadang-kadang kali tu orang kurang dalam haga-haga ke atas. Padahal depe inspektur upacara ada di muka. Iyo, karena mo bilang, "Aduh, masih ujang ini, napa mo basa?" Padahal ya so bagitulah. Selamat pagi. Ayo, masih di jalang, hati-hati. Yang mo bacapat-capat kong tapalisi, jalang licin. Dari Wa Ilan. Iya. Selamat pagi, Baober. Iya, iya. Betul apa yang Om Utu deng Tante Tin bilang tadi. Pancasila adalah landasan dan ideologi negara. Torang sebagai masyarakat harus mempertahankan. Jangan sekali-kali torang selalu mo menghindar dari torang pe Pancasila. Terima kasih dari Wa Ilan. Ini dari Kombos. Pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Selamat hari lahir Pancasila. Oke, cuma itu dang. Oke, dang. Oke. Yuk. Dan sekian dulu Baober untuk pagi ini. Waktulah yang memisahkan kita. Dan terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di Radio Kacil, Radio Basar, badengar, banonton di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ya. Terima kasih. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan di dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.